Жыццё амерыканскага рубля. The great yellow sun is Сына, у краму ідзеш? Канеш. Вітаю, толькі цукерка? Ага. Оу, ну тут трошкі не хапае, але нічога. Забірай, прыемнага дня. is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. Грошы, грошы даставай, Хутчэй, хутчэй давай. Окей, не шмаляйце. Шевеліся, толькі. курва, Не давай. страляйце, не страляйце. Вось грошы. А дзе торба? Якая торба? Ты же? Ты мусіў прынесці торбу. Я думаў, ты прынесеш. О, боже мой. Пакет дай які. Пакет давай, блядь. Давай, давай, хутчэй. Толькі адно зрабіць павінен быў. Пакет узяць не мог. Забыўся Такая я. дробязь. Дзякуй. Дзякуй, да пабачэння. Хутчэй давай! Да іду я, Часу няма. Дзякуй табе, што дапамог. Окей, усё слушна. Сачы за тым, каб яна прынімала адну ранкам і адну ўвечары. Тады палепшыць. Наколькі іх хопіць? На месяц стопудова. Дзякуй. Спадзяюся, твая сестра паправіцца. Had some trouble with my system, and he looked my way. And I know I wanna get some, and he looked away. So I play a good game, yeah, he play a good game, yeah, we play that good game. Yeah, I play a good game, and he play a good game, yeah, we play that good game. Got him by the hand, 'cause he know that he my victim. Baby, let go, let me take. Could you help me home? I bought a dream and lost it on the road. I keep throwing stones. And my glass house is so cold, 'cause I keep making holes. Oh, I believe that all my history it will help. Слухай, а ці свежыя? Сённяшнія? Окей, дайце адзін з сочывам, калі ласка. Into the man that I could be. And if you follow me, you'll understand my need. Гэта ўсё, на што ты здольны? Ты з глузду з'ехала, што ты робіш? Хопіць мяне, я хачу развода. Сонейка, ў кіно пойдзем? Ага.